everyone, Mulweni. Welcome back to my YouTube channel. Boom, kapina wa matrasi. Another day, another video. So guys. If it's your first time seeing this video, the channel, you are definitely welcome to hit that notification bell and also subscribe. Oh, okay, guys. If you are a regular, you already know what to do, my papa. Please comment down below and also like the video or share them, baba. Oh, okay, guys. Masingene notabeni masulule lo hulu. Uliyese ulula ngabani. By the one and only Zaziwe Pelmudia. So Pelmudia, why is the ululu ngayo namhlanje? Because of ex-husband yakhe. So abantu sitha ngabo kuba baye baba-attached emagameni abo. Amagama abo zii-brands mos abantu. So immediately kuthethwa ngalowo mntu noba bengadumanga wazi-attacha naye sowudumile nawe, business yakho seyibhizinesi yethu. So Pelmudia waye andazi betshatile okanye bebe-engage but ke uye wayiqhawula loo nto yakhe ngokube I think bekusaqala inyanga ndazi kanye June or but eqaleni konyaka. But ke ngoku it seems like umlungu wakhe move on ujola nomnye ke ngoku nomnye umntu omnyama. Isini unayo caba lo mlungu une-thing nabantu abamnyama, uyabathanda abantu abamnyama. So abantu ke kuTwitter abazitwitter unjani, so kudrekwa lo mlungu uba hayi ntontoni naye uPelmudia abantu kuthiwa hayi bayalayeka bayabathanda gqithi abelungu ntontontoni. But ke guys andiboni nto irongo lapho. If bengomnye umntu omnyama besizathula qha I think kuba i-race i-different guys. So nanto into ethethisayo uba ya abelungu ngoku babaqhuba rongo, babaqhuba dethi sana. Babaqhuba dethi because nam noLira owakhe umlungu wamqhuba dethi sana, noZolani Mahola qhuba dethi umlungu. Guys nje into edibanise nomlungu abelungu bayanyisana guys. Nangu nolaa nto ubhuti menje ubhuti le nto cheesecake qhuba dethi intombazana bani lentombi na? Oh okay, I forgot igama lakhe. But ke abelungu cacile uba bayahedana guys. Akukho apho kurayithi khona, kuyanyiwa qha. Kuyanyiwa ungaya kweyiphi, ungaya lani echineni uye kwi-Asian lizawucacisa, lizakuteka sana, lizakuteka, lizakwenza ibhola. So ke guys, bye. See you to my next upload.